Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijjar ei video de asé Rohingyalla bóli bicí dorhari, onora beggúne fúniba ar fottí gurúfe gurúfe duniya gura beggúne share mari fottí ezzone hañsé fosón gorí di félaiba. Bangladecí musólman báiyain de, azi añára ziyán gorí nofarír, azi añára ziyán goríbolla dhorair, duniyaye hoibó, hátiyar dóijje de faátir nam uddá dóri nofarír dhoore duniyair muúntu. Te aziya soó mor báiyain, Rohingya koumor asóli hero, Rohingya koumor original leader, Rohingya koumor híra, aziya duniyair muúntu, international mediar muúntu, añárar Bangladecí báiyain de, Arkan Rohingya Salvation Armyr bouthá loi, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief or fotó loiyóre, duniyair muúntu niyeliyóre, Free Abu Ammar, Free ARSA bóli hoiyóre, duniyair muúntu niyeli giyé de deikkó né? Iín honó honikka hoiyé de no honó? Iín honó honikka goittó hoiyé de no honó? Ó mor báiyain, yián uwá. Allaye ze manúiccúare niki izzot dibálla saibó, ze manúiccúare niki koumor leader banaibálla saibó, ze manúiccúare koumor hero banaibálla saibó, duniyair saró zedún ducmon asó, beggúne miliyóre zodi ducmoni goittó soódde óigile, beggúne miliyóre zodi mithá felaibálla soódde óigile, honódin nofaribá Alla razi tákedde óigile. Ar mozulumor dua zodi party íbar fúañti tákedde óigile, onora kessú gorí nofaribá. Aziya soó, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba duniyair muúntu hero boniyóre aiccé né soó, kiyólla boni aiccé de hoór mor báiyain, sirif baiththá ehór hotá. Sóiyi de tálla bóli. Rohingya koumolla sóiyi mehénnot gorédde tálla bóli. Noóide honókkan baki noraké Arkan Rohingya Salvation Armyr uore ducmoni nógoré de, Rohingya koume óite ar oinno zat óite nógoré de honókkan baki nái. Baujud yó aziya onora añára sogór muúntu video gún cúndor gorí sai. Nizor dilottú fusár loi soó, kúci lager né ferecani lager? Sóiyi né gair sóiyi? Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba. Buzí soó mor báiyain. Añárar activist ókkol, añárar leader ókkol, Rohingya koumor híjara ókkol zuún niki asé, hoóde hátiyar dóijje de party ókkolor nam uddá hoóde duniyair muúntu dóri nofaré. Kanunor lo, ze kanun Amerikaye banaiyé, e kanun, e kanunor manúic zimmadar úne Amerikar ki hoiyé de, edinna international mediar muúntu tíyaiyóre Amerikar zimmadare, añára Filistinor, Filistini ókkolóre marat táikkum de. Hoóde iín genocide noó néki, gura fuain einla einla marodde tuáñrar lo mutabek iín genocide noó néki, iín honó genocide noó. Zetodin eggúa Filistini baki asé, etodin marat táikkum de, hoóde mari félaiyum de. Añára modot gorát táikkum de Israilore. Endilla hoi elan goijjé deikkó né? Yián hoitó saidde mor Rohingya zat ókkol, zetó doraibá, etó tuáñráre loraibó. Zetó tuáñráttu duwár mazé bol notáibó, etó tuáñra komzur óiyoré foriyar háñce háñce zuribá. Zedún niki Rohingyar leader ókkol asó, tuáñra komzur de tálla bóli aziya tuáñra beggún foriyar háñce háñce zuródde. Honó beçir fua, honó bafor fua, Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army baade ar honó maar fua, honó bafor fua Arkanor zobinot tákiyoré Mok ókkol aiyó, tuáñrar dase iín sitahála banaiyum de, en hoi elan gorí Mok bagiré mari mari sitahála banai diba honnúa, sirif Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba. Ar bad baki zedún galu ókkol asé, zedún batfar ókkol asé, Rohingyar leaderor namor mazé beggún dúkabas, beggún nizor fet faloiya de, aziya duniyair muúntu endilla gorí honó beçar fua ai no faro de. Deikkó né mor báiyain? Mok bagi ókkole Rohingyare maitte, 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 debalor hañsar mazé, faáror hañsar mazé, zurar mazé félar, bile bile lac gorí féler, hále hále lac gorí féler. Baujud yó Mok bagilla duniyar aga matáttu dase senda biya gorér. Mok bagilla duniyar aga matáttu thiañ tulí duniyaye dekó gorí Mok bagiré der. Mok bagir siyasi fathi ókkole Mok bagiré dase zeto dóilla modot asé beggín duniyar mata háte gorí farer. Ruáingga koumor ziín niki begairotor nosól ókkol asé, foriyar háñcar mazé háñca fáçanir fua boni zonom loiyé de nosól ókkol asé, ítara bóle nam uddá dóri no fare. Aziya beci begairotor hotá tuáñrar gín. Ruáingga zun ehónor thaimor mazé Arkanor zominot Mongdu Busidongor agat baki asé, itaráre aziya ziyólor dhoilla zigín, ziín niki uñijja gór bañdí bañdí, kemor mazé iya gólai féle donóne itarar gór báñgi báñgi, kessú gorí faronné? Begairotor fua uggúa asé Iurópor mazé, Ruáingga koumor bóle lidar boinné dé, brókor president boinné. Hoódde Mog bagilloi miliyóre añáráttu Arkanot za foribó dé, begairotor fua hoódde. BBC mazé intarviu dedde. Ó begairot, Mog bagilloi milódde ya tuáñra ziín niki Ruáinggar nosól baki asé, íinoré ya kemp gorát dúntu basa sana. NUG loiyóre fun giyá gí dódde, NUG loiyóre dase giya dódde. NUG lla jan di félodde, NUG e dase Mog bagilloi miliyóre Ruáingga koumoré fúradde noó niki? 2016, 2017, 18r mazé Ruáingga koumoré jinosaid goijjé de NUG r hókumot no accíl niki begairotor fuain ól? NUG loi mili, Mog bagilloi miliyóre Ruáingga koumor hók loi dódde. Thaime thaime Ruáingga koumor muntu bálai deháiba, Twitteror mazé, Facebookor mazé Ruáinggare marer. Begairotor fuain marer, marer hoi ar ho bosór buzaiba? Corom torom no lage? Duniyait zedin niki kanun banaiye ín musolmanolla no, yián monot rakíyo. Zune niki Iurópor mazé Ruáingga koumolla ham gorér, ín Ruáinggalla gorédde no. Buddhisodde Kiristanolla ham gorédde, Ruáingga koum musolman desolla, Ruáinggalla honikka ham no goríbo. Zun asóli musolman asé, ítara goillé goríbo de. Zeén niki aziya Bangladeci báiyain, onoráre beca beci cúkuriya zanair dilottú, onorálla beca beci dua gorír. Añárar commander in chief ore onorá zeén gorí faro, eén gorí dase joldittú joldi free gorí do, release gorí do. Ruáingga koumor yián dase ahéri rasta. Ruáingga koum aziya bout hijiri, bout zomana, bout century guzori baade dase aziya Ruáingga koumor dase íba aziya matár sar toc hoóde, matár tas. Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde íba. Onorá itaráre dase release gorí di Arkanor mazé izzotor sáte foóñsai do. Añára Ruáingga koumottú ar honó rasta nái, Ruáingga koumor hók faibolla sirif ARSA hoóde íba baade ar honókkan baki nái. Toi onorá hás gorí zedún Ruáingga báiyain ókkol, Ruáingga maa bóinain ókkol asó, onorá fottí zone dua goró, Bangladeci pablik ókkololla hás gorí dilottú dua goríba, ítara hár thaimor mazé añáráre modot goré. Rifuzi aile ítararé foóila sátar mazé añárar Bangladeci báiyain de dede, pablik báiyain de. Yíaiyó dase azi añára Ruáingga koumor dase matár tac, añára Ruáingga koumor lidar, Ruáingga koumor zimmadar, zibá niki añára Ruáingga koumoré zinda lac boniyóre aziya dase 1942 óite dóriyóre Arkanor zobinor mazé Ruáingga koum ziañta lac boni táikki de koum íbaré dase ziañta goríyóre morot fuain banai diyé de bóille Arkan Ruáingga Salvation Armyr zimmadar Abu Ammar Jununi hoóde íba. Te étolla onorár beca beci cúkuriya Bangladeci báiyain, ar Ruáingga maa bóinain ókkol onorá beca beci dua goríba Bangladeci pablik báiyaindolla. Toi ar hás gorí Arkan Ruáingga Salvation Armylla onorá fottí uggúa Ruáingga báiyain de, bóinain de, maa bóinain de beca beci dua goríba. Añárar báiyain de lagatar ham dase jari asé, ítarar ham dase salu asé. Mog bagiré mari mariyóre dase hár thaime thaime sita hála banar mazé asé. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.